Beugöt beudôh kaméng, mék, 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 ijak meuseujid. Na meusigoe beudôh iték. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laén that lagoe. Wan pakat. Atau meujak-jak u Kuta Binjai. Na tom neukalon nenek-nenek jualan tomat. Kalau yang beli dengan hormat, kalau kita merasa umat Muhammad, jawablah salam dengan penuh semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ka meurang-meurang bulée dum lagée nyan. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa fi ayatil ukhra, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Sebagai langkah yang pertama, puji syukur mari sama-sama geutanyoe mempersembahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah nyang ka geubri keuseuhatan dan keuseumpatan, baik jasmani maupun rohani, seuhingga geutanyoe bandum ka beukumpul dalam rangka geutanyoe tapeurayeuk malam 27 Rajab atau malam Isra wal Mi'raj. Kemudian, seulaweuet dan saleuem nyang seunantiasa geutanyoe ucapkan keupada salah sidroe peumuda Padang Pasir nyang beurtitel Habibullah, nyang beurpangkat Rasulullah. Siapa orangnya? Yaitu Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom Nabi Muhammad geuutuskan ateueh peurmukaan bumoe nyoe, geukheun jahiliyah. Peue teungku jahiliyah? Jahil artinya hana ilmu pengetahuan agama. Teuma liyah teungku. Jahiliyah bit-bit hana mengerti huköm bak watée nyan, nyan geukheun jahiliyah. Ngon mak imeukawen nyang agam-agam, ngon ayah imeukawen nyang inong-inong, adék inong ngon abang jih jimeukawen, óh lheueh nyan timoh saboh peuratoran. Apabila lahé aneuk inong, nyan jitanom seucara hidup-hidup. Adak meuipoh ilée bék cara udeb-udeb jitanom, na meuhi göt bacut, kon göt, meuhi göt. Tapi kon seucara hidup-hidup jitanom. Jangankan tapeugah ureuëng laén, teumasok sahabat Rasulullah, yaitu Saidina Umar bin Khattab. Saidina Umar bin Khattab gobnyan sibagai komandan pembunuhan watée nyan. Nyang keujeuet Saidina Umar bin Khattab watée lheueh geutamong Islam geuklik. Na sigoe-goe nyang teukhém geutit nyan. Teuma pakon geuklik? Nyang keuh geuingat, bak watée lahé sidroe aneuk inong ka jeuet meututoe tilok alam. Geucok lé Saidina Umar ngon jaroe droe geujak kueh uruek. Ngon jaroe droe Saidina Umar geutanom. Bak watée geucok aneuk nyan geuneuk pasoe lam uruek jihôi, "Abi, bék neutanom lôn, Abi." Di Saidina Umar hana geupeureumeun geusubée, jubah gohlom babée geusubée. Jihôi lom nyang paleng halôh. "Abi, bék neutanom lôn, Abi." Nyang keujeuet watée lheueh geutamong Islam, óh geupike keu masalah tanom aneuk nyoe geuklik Saidina Umar. Kadang-kadang lheueh seumayang Isya, lheueh seumayang Maghrib, lheueh seumayang Suboh, nyang geuklik tingat geuh bak geujak tanom aneuk. Tapi na cit Saidina Umar nyang geukhém. Pakon teukhém ngon kan tanyong nyoe? Pakon geukhém? Karena Saidina Umar sigohlom geutamong Islam, buet geuh geuseumah patong. Ata patong nyang geuseumah meunurot watée nyan, meunurot keukayaan. Na nyang dari batée, na nyang dari moh, na dari perak, na dari kayée, na dari teupông kueh. Di Saidina Umar mungken meunurot keusanggopan geuh ngon teupông kueh. Geucok teupông, geupék-pék lé geutanyoe peugöt timphan. Keumudian geuboh mata, geuboh idong, geuboh jaroe, geuboh gaki, geuboh. Pokok geuboh. Keumudian geuseumbah. Tapi kon sidroe Saidina Umar geuseumbah. Na aneuk buah. Teungoh seumbah-seumbah Tuhan nyan meudeuk teuk. Hana muphom pajoh. Ikheun lé aneuk buah Saidina Umar, "Umar, nyoe ka deuek peue na makanan?" "Umar, hana, peue cit tapajoh nyoe? Ka keuh pajoh Tuhan mantong. Tapi bék pajoh nyang rayeuk-rayeuk, nyang ubit-ubit mantong." Pajoh aneuk gaki, pajoh aneuk jaroe, tungke aneuk mata, pajoh bak idong. Han sép jih. Han sép ya Umar, han sép, pajoh nyang rayeuk bacut teuk. Pajoh boh pa, pajoh boh beutéh, pokok pajoh rayeuk-rayeuk lah. Han sép jih karena nyawa nyan ramé. Manyang-manyang pajoh mandum keudeh, singoh tapeugöt lom. Nyan geuba geupike lagée buet ureuëng pungo. Lheueh tapeugét taseumbah, óh lheueh taseumbah, ka deuk teuh pajoh, alasan pajoh tuhan-tuhan. Maka geukalon lé Allah Subhanahu wa Taala, geuutuskan yaitu seorang rasul, yaitu Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada al dan sahabat beliau sekalian, yang seayun langkah seiring bahu di dalam membantu perjuangan Rasulullah. Kemudian kepada ulama-ulama, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, ulama yang muktabar yang na sidroe sapat di ateueh peurmukaan bumoe. Kemudian kata-kata ta'ziman wal ikraman yang mulia gurée geutanyoe bersama, yaitu Teungku Khatib Masjid. Kemudian kepada Bapak Geuchik, kemudian kepada gurée geutanyoe Teungku Imum Gampông, kemudian kepada Bapak Kepala Dusun, Ketua Pemuda, dan tokoh-tokoh masyarakat sampai trok keudeh tuha 12. Nan turi tuha 12. Tuha peuet, tuha lapan. Tuha 12. Kemudian kepada gurée-gurée ulôn tuan, baik gurée ulôn tuan nyang na bak teumpat nyoe ataupun di teumpat nyang laén nyang na berhadir bak malam nyoe, baik daripada Teungku Abu Abi Walid Walidi yang telah berhadir bak malam yang mulia nyoe. Kru seumangat kepada bapak-bapak dan ibu-ibu nyang ulôn tuan muliakan, baik nyang ka troh keunoe bak teumpat nyoe atau yang ada di rumahnya sendiri. Asai trok deuh neudeungoe su ulôn tuan, nyan ulôn tuan ucapkan ribuan terima kasih yang tak terhingga. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang ulôn tuan muliakan. Ulôn tuan agak meujamé bacut malam nyoe. Meunurot mata droe tahe na teuh lôn. Hantom pernah lôn tuan langkah keunoe. Meunyoe desa-desa nyang laén ka seuring lôn tuan jak-jak. Adak kon lôn jak ceuramah sabe-sabe, lôn jak khutbah Jumat. Sikureueng-kureueng ngon ureueng agam hana meujamé, tapi nyoe ngon ureueng agam meujamé beutôi. Alèh nyan, nyang seubeunarnya ulôn tuan tinggai di Naleueng. Kon Simpang Lhèe, Simpang Lhèe Teungku Juel. Ulôn tuan di Naleueng Teungku. Cuma bagi ék neuduek di Naleueng. Oh, kon lagèe jameun nyoe. Bèk pike meunyoe Naleueng seumah jih kon. Nyan sagai Naleueng, lagèe nan Naleueng Buloh, ya. Tajak keudeh pat bak Buloh hom. Meunan nan gampông ulôn tuan, yaitu Naleueng. Nyoe awai nyoe beutôi Naleueng. Jadi bak malam nyoe, ulôn tuan nyang seubeunarnya ka 20 thon hana ulôn tuan dakwah. Lôn lakèe bak gurèe-gurèe geutanyoe di sinoe, teumasok bak Teungku Khatib lam masjid ceuramah agama. Teuma geupeugah lé Teungku Khatib bak ulôn tuan bunoe, bak pajoh khanduri, geupeugah nyoe peuninggalan beuklam. Alèh nyoe bak droe nyoe, oh, geupeungat lôn Teungku Khatib. Nyoe, berarti ka na musabakah untuk tapeumaju aneuk-aneuk geutanyoe. Alèh nyan cocok cit. Lé Teungku Khatib geupeugah nyoe lam masjid, iji hana teuntèe saja, hana abéh ureueng, kadang-kadang na ureueng nyang meuhiet nyoe itu, ka nyan, kiban geutamong lam masjid, beutôi cit. Cuma malam nyoe bèk neukira dakwah. Lôn tuan hantom lé lôn tuan dakwah, nyoe yoh muda-muda, jinoe ka lôn pulang keu Teungku Mansur. Gobnyan nyang dakwah, lôn tuan hana dakwah, nyang keu ceuramah lé Ramadan, Lheueh seumayang tarawih. Ya, ka nyan. Jadi, bak malam nyoe hana panyang lôn tuan peugah haba. Meunyoe neuidin lé Allah, sitilat-tilat jih sijeuem, seuawai-awai jih 40 minét. Kan jeuet, Bu? Awai teuh awai jih. Kamoe pih jiôh muwoe keudeh. Teuh u naleueng. Mulai wie tutoe ayôn nyan, tutoe ayôn nyan, nyoe pih neuteun neueu jih. Honda-honda pih gulang. Nyang paleng brok tutoe ayôn ka. Ka di lut kuang nyoe jih. Ha, ka? Nyang keujeuet hana panyang, ulôn tuan pih kan ka ulôn tuha, kan ka aneuk muda ulôn tuan. Kadang-kadang hana ilôn dong trép, ék lôn dong kadang meusijeuem nyan lôn doa-doakan, di luwa lagi beuleubeh. Bèk hana neumeudoa droe na. Neumeudoa droe neujak woe, meunyoe droe neujak woe, nyan ilôn 15 minét lôn peugah haba. Pakon lôn? Nyan ka cok surat ureueng pungo. Lagu peugah haba sidroe-sidroe nyang ka ureueng pungo jih. Bèk trôk tingkat nyan ilôn lé. Malam nyoe judul ka geujok keu ulôn tuan, yaitu memperingati Isra wal Mi'raj. Tapi lôn rasa nyan jeuet bak ujong untuk tapeugah. Jinoe nyang peunteng that-that lôn keuneuk peugah bak droeneuh ibadah sihari-hari. Kan jeuet, Bu? Jeuet, jeuet teuôt. Sigohlom seupanjang lebar lôn tuan peugah haba, geutanyoe tapeurbedakan ilèe dua boh bahasa Arab, yaitu Khalik dan makhluk. Khalik artinya tukang peujeuet. Makhluk peuneujeuet. Tiap-tiap nyang geuciptakan lé Allah nyan bandum-bandum peuneujeuet. Nyang bèk neutanyong-tanyong teungku na saban Khalik deungon makhluk. Nyan nyang bèk neutanyong. Meunyoe neutanyong lagèe nyan, payah tabalek bahasa. Khalik tukang peugöt, makhluk peuneugöt. Hai teungku hai na saban teuma tukang peugöt ngon peuneugöt, nyan ka cukôp jiôh. Nyan jak tanyong nyan, nyan kalon meuseujid jih. Ngon ureueng peugöt meuseujid na saban. Kan cukôp jiôh aja. Hai kuéh ngon awak peugöt kuéh. Sidroe ka na tom neupeugöt ruti boh thén deungon keunoe lé, nyan ban meukuyen ruti boh thén, ka nyoe. Cuman ureueng peugöt ruti boh thén nyoe lagèe nyoe. Nyang keujeuet hana jipayah tanyong keunan. Nyang peureulèe tatanyong meunoe. Tiap-tiap nyang geujadikan lé Allah nyoe bandum-bandum makhluk. Luma makhluk, kaméng makhluk, asèe makhluk, bui makhluk, meuruwa makhluk. Nyang peureulèe tatanyong meunoe, tapi tanyong bak droe maséng-maséng. Bèk neuyue tanyong bak lôn, bèk droe tanyong bak lôn, lôn tanyong bak droe, bèk. Droe tanyong keu droe, ilôn tanyong keu droe. Boh lôn nyoe na seutingkat ngon bui. Lôn nyoe na seutingkat ngon asèe. Lôn nyoe na seutingkat ngon keubeue, ngon kaméng, ngon leumo. Jawabnya saban. Ilèe sekaligus. Trok bak malaikat, nyoe sekaligus sila lagèe nyan. Cuman malam nyoe bacut untuk tatingkatkan lé geutanyoe bèk lé seutingkat deungon makhluk-makhluk nyang laén. Kiban cara? Nyang peurtama, Allah geuhôi lam Al-Qur'an, "Ya ayyuhan nasu'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai manusia, sembah olehmu akan Tuhan kamu yang menjadikan kamu yang menjadikan orang-orang sebelum kamu, mudah-mudahan kamu itu orang-orang yang bertakwa. Nyan keuh soe panggilan, na keu cembleng, na keu bui, na keu asèe, hana. Keu geutanyoe manusia. Satu. Nyang keudua, lam panggilan azan. Dua boh kalimat bak panggilan azan nyoe, nyan teumasok kalimat panggilan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah, marilah kepada tempat sembahyang. Hayya 'alal falah, marilah kepada tempat kemenangan. Jadi, na meusigoe beudôh kaméng, mék, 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 ijak meuseujid. Na meusigoe beudôh iték, pap, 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 itamong lam meuseujid. Nah, hana pakon. Hana panggilan keu jih, panggilan keupada geutanyoe manusia. Teuma meunyoe geutanyoe manusia nyoe watèe deuh tadeungoe suara azan, baik di masjid, di meulasah, atau uroe Jumat, atau mugreb, tapi han tajak cit u masjid, nyoe soe göt geutanyoe ngon awaknyan, ngon binatang, soe göt. Nyoe meu'ah rumoh. Mantong göt leumo, mantong bot kaméng, mantong göt keubeue. Karena jih hana ijak, hana peurintah. Peue aja. Nyan bari, kan? Óh lheueh nyan nyang keu lhèe, lam surat Tin, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sesungguhnya telah Aku jadikan manusia ini dengan sebaik-baik bentuk. Nyang keujeuet geutanyoe óh lheueh geuciptakan lé Allah Taala, keumudian geupujoe jih. Na geupeugöt keubeue, na geupeugöt gajah, na geupeugöt kaméng, leumo, tapi hana geupujoe. Lheueh geupeujeuet ka lheueh. Kon hana lam Quran, "Sesungguhnya telah Aku jadikan gajah itu dengan sebaik-baik bentuk," hana. "Telah Aku jadikan kerbau itu dengan sebaik-baik bentuk," hana. Tapi geutanyoe manusia óh lheueh geuciptakan lé Allah, keumudian geupujoe lom. Nyang keujeuet lé geutanyoe na beuntuk geutanyoe beuntuk paleng göt. Teuma tahias sidroe cit nyan tamah göt ateueh göt hana masalah. Sidroe ureueng inong meuteuk geuboh beudak, geuboh ceulak lom itu miseu. Nyan keupeue geujak peugöt sikata kali göt. Nyan göt di ateueh göt lom. Lagèe geupeugah lam basa Iran, ihsan, membaguskan, tapeugöt ateueh kali göt. Nyang keujeuet geutanyoe manusia nyoe geuciptakan lé Allah deungon beuntuk nyang sangat sempurna. Óh lheueh nyan nyang keupeuet, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tiada Aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembahnya kepada-Ku. Nyan kiban tacok muphom teungku. Peue lé Allah Taala geucipta geutanyoe nyoe untuk geuyue seumbah-seumbah droe. Meunyoe lagèe nyan tacok muphom, reuloh ileumèe tauhid. Geupeugah lam ileumèe tauhid, seandainya di geutanyoe bandum-bandum nyoe ibadah bandum keupada Allah Subhanahu wa Taala, trok bak aneuk miet, ureueng agam, ureueng inong, trok bak aneuk miet, hana tinggai sidroe. Ibadah bandum-bandum. Nyan Allah Taala phon na leubeh lagi na rayeuk pangkat, lagèe that cit. Alèh nyan seubalek jih, Bina geutanyoe mandum-mandum jinoe mandum tamaksiet keupada Allah Subhanahu wa Taala. Coba dunia. Nyang tinggai seumayang, tinggai seumayang. Nyang meuzina, meuzina, nyang piep sabu-sabu, bandum piep laju. Nyan kiban na keukurangan Allah Taala, hana lagèe sot geusi. Cuma pakai tacok muphom, tujuan geutanyoe udép di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, yaitu untuk ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Siuroe simalam 24 jeuem nyoe aneuk miet cukup. Geubagi lhèe. Geucok 8 jeuem tahôi. 8 jeuem untuk hareukat, 8 jeuem untuk ibadat, 8 jeuem untuk istirahat. Meunyoe bak saboh kheun, geubagi peuet jih. Meunyoe tabagi peuet, payah tacok 6 jeuem tahôi. 6 jeuem untuk hareukat, 6 jeuem untuk ibadat, 6 jeuem untuk istirahat, 6 jeuem untuk bermasyarakat. Óh geukheun bermasyarakat, ka lheueh tajak ikot rapat u meuseujid, ka lheueh tajak bak pesta gob meunyoe na undangan, ka lheueh acara berkeluarga. Cuman boh 6 jeuem, 8 jeuem kon sép watèe tanyoe. Jinoe maksud untuk istirahat, kon sép 8 jeuem lagèe. Meunyoe taéh mantong-mantong keumong bubuet mata. Nyoe ya. Meunan 8 jeuem untuk hareukat. Meunan 8 jeuem untuk istirahat, untuk ibadat. Nyoe 8 jeuem nyang tagunakan untuk ibadat. Nyang lôn dua rasa hana sapeue peusilap. Seumayang istikharah meuteumong, seumayang tahajud meuteumong, seumayang duha meuteumong. Tapi alangkah seudehnya kadang-kadang meusiteungoh jeuem geutanyoe hana untuk ibadat. Peujeuet hana seumayang. Seumayang siuroe simalam limong watèe meunyoe tapeuduek jeuem kan. Sigoe seumayang 5 minèt. Nyan seumayang cukup normal jih, cukup sopan seumayang nyan 5 minèt. Hana patéh eunteuk ju cok jeuem neupeuduek. Seumayang Isya, kadang-kadang seumayang Maghrib. Nyoe lagèe lôn peugah. Nyan sopan dak jih. Adak takbir paih jih. Allahu Akbar. Bismillah. Nyan 5 minèt laju. Cuma meunyoe seumayang kilat, seumayang kilat hidup cap ciuk, nyan 2 minèt teungoh kan. Nyan seumayang göt. 5 kali 5, 25 minèt. Taroklah pinggan ija, boh alikum nyang ureueng inong, lheueh musala, dipajoh 5 minèt teuk, jumlah 30 minèt. 7 minèt siteungoh teuk, 75 minèt, jih ho tambah. Tu hareukat saja, kan? Nyan geubagi watèe lagèe nyan, tapi alangkah seudehnya lé geutanyoe hana. Supaya ngat na beda geutanyoe deungon makhluk-makhluk nyang laén. Ngat na beda. Ngat na beda ngon kaméng, ngat na beda ngon leumo. Meunyoe taeu perbedaan sagai antara makhluk laén, teuntang beda sagai. Meunyoe hareukat atau cari makan, nyan na bak binatang, cuma cara sagai laén-laén. Istirahat na bak binatang, cari makan na bak binatang, na bak geutanyoe. Cara laén-laén, di lumoe teubiet daun jirot dan leueng. Di geutanyoe tateubiet lam rumoh hase lagèe nyan. Di manok iteubiet lam reupôh tugaihnya kekes. Tikeuh phon teumeung leubeh, phon teumeung boh tidong, pokok jih, jih tikeuh coh, tikeuh coh. Teuma di geutanyoe, geutanyoe payah tajak u glé, jak u sawét, u campi. Jak u laôt, ba nyaréng, ba pukat, jak bak neuheun, tiek geumulôh, tiek nila, tiek udeueng. Nyang peureulèe peugah, hareukat atau cari makan na bak binatang, na bak geutanyoe manusia, cuma cara jih laén-laén. Na teuingat. Bak saboh watée malaikat Jibril geujak bak saboh kubu. Ada basa geutanyoe nyoe basa lôn ngon droen, basa Jibril ngon kubu nyan dah tuoh tanyoe, bèk enteuk nyan ban peugah haba Jibril ngon kubu. Nyan dah tuoh. Nyoe lôn peugah, lôn peugah haba ngon droen nyang mangat neutuoh. Assalamualaikum, keubau. Alaikumsalam, iseuôt di kubu. Troh dangkah lôn keunoe bak droe keuh. Kah geuciptakan lé Allah sibagai saboh kubu, na seunang droe keuh jeuet keu kubu. Seunang ya Jibril, seunang. Bèk peugah-peugah seunang. Ku-eu uroe simalam 24 jeuem droe keuh lam kubang saja-saja, bok seunang. Ya Jibril, meunyoe lôn bandeng-bandeng ngon lhong, seunang droe keuh ya Jibril. Sidroe keunamun 24 jeuem ka lam kubang, tapi ku-éh normal, di lhong. Kukalon ulèe juyub gaki watèe cukôp hayeu droe hana. Geubeudôh geujak bak lhong. Assalamualaikum, lhong. Waalaikumsalam. Trok lôn keudroe bak droe sesuai deungon peurintah Allah. Droe keuh geuciptakan lé Allah sibagai saboh lhong. Na seunang droe keuh jeuet keu lhong. Seunang ya Jibril, seunang. Bèk kapeugah seunang. Kukalon droe ka éh malam gaki watèe ulèe uyub, bok seunang jih. Meunyoe lôn bandeng-bandeng ngon glang tanoh, leubeh seunang droe. Di glang tanoh kulét cukôp nipéh. Hana nyan udép jih tanpa tanah, bacut geuuem ka kriket, geuék, sidroe hana. Geubeudôh malaikat Jibril geujak bak glang. "Assalamualaikum, cacing." "Waalaikumsalam." "Trok lôn keunoe bak droe keuh, lôn keuneuk tanyong bak droe keuh. Droe keuh geuciptakan lé Allah sibagai saboh glang, na seunang droe keuh jeuet keu glang?" "Seunang ya Jibril, bèk kapeugah seunang, kulét cukôp nipéh, ka éh lam tanoh, han udép droe keuh tanpa tanah. Bacut seuuem ka kriket, kok éh seunang." "Meunyoe lôn bandeng-bandeng ngon manusia, seunang droe. Manusia jiéh ateueh kasô, pakèk AC, pakèk kipah angén. Tapi awaknyan watèe maté na tuntutan ibadah. Ikèe hana, ya Jibril." Nyan eu patai jaweueb lé glang. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe hana ibadat, nyan meungon glang meunayeue. Meunyoe meunan udép geutanyoe tujuan jih untuk ibadah. Hai, nyan payah neujaweueb, ilôn ka cit keurukueng. Ibadah nyang paleng peunteng hai bu hai puasa. Peue seumbahyang, peue jakeuet, peue puasa, puasa. Hana jeuet teuôt. Puasa. Seumbahyang. Memang mandum lagèe nyan. Watèe lôn jak pat-pat nyang na lôn tuan ceuramah, asai lôn tanyong, "Hai bu hai, peue ibadah nyang paleng peunteng?" "Seumahyang, Teungku." Hai nyoe hana salah jih. Ibadah nyang paleng peunteng seumahyang, tapi nyang meunurot lôn na nyang leubeh peunteng lom, yaitu tuntut ileumèe. Nyan leubeh peunteng. Ubena sigala-galanya bandum peunteng that-that tuntut ileumèe. Nyan seumahyang nyan, meunyoe hana ileumèe, seumahyang nyan jak pakon. Nyang keujeuet ileumèe. Jinoe tacok bak dasar. Dasar-dasar penciptaan Allah ada tiga. Yang pertama, berakal, berilmu, tiada bernafsu. Keu soe rot nyan teungku? Keu malaikat. Malaikat geucebtakan lé Allah na akal, na ileumèe, hana geuboh nafsu. Nyang keujeuet malaikat hana makan, hana minum, hana sôk bajèe, malaikat hana bloe parabola. Pakon? Karena hana nafsu. Alheuh nyan nyang keudua bernafsu tiada berakal. Keu soe rot nyan teungku? Keu binatang. Binatang geucebtakan lé Allah na nafsu tapi hana geuboh akai. Nyang keujeuet lé geutanyoe kadang na salah su teusigoe-goe kana. Bui lagèe nyoe ka meuakai, ka iteupeue lhok pageue. Nyan salah abah nyang buat binatang hana akai tu. Hana akai bak binatang nyan. Nyang keujeuet beda binatang ngon manusia lhèe boh teumpat meunurot lôn. Lhèe macam beda. Binatang tapeumalèe han malèe. Tapujoe han seunang, tacaci han sakét até. Nyang miseue kai dalu saboh kaméng geukeue droe, takheun bak kaméng nyoe, "Keunoe keu gob meuluweue that." Na malèe kaméng. Aneuk beudôh saboh keubui jalulu dikeue droe takheun. Hai, keunoe keu bèe kubang meunan that kèe, malu kèe cukôp brôk mupuék aém taeu. Na beungèh keubui. Hana. Óh lheueh nyan tapujoe han teunang, tagusuk saboh leumo miseue, leumo cukôp tumbon tagusuk, takheun, "Oh ma, nyoe mak meugang nyoe dak jeuet droe kusie," kan? Droe keu kusie nyan cukôp rasa, cukôp tumbon, hana teunang lagèe leumo. Nyang keujeuet di geutanyoe manusia, meunyoe ipujoe han teunang, icaci han sakét até, ipeumalèe han malèe até, sadum watak geutanyoe watak binatang. Nyang keulhèe, berakal, bernafsu, berilmu. Nyan geusoe rot teungku keu geutanyoe manusia. Geutanyoe komplek lhèe macam. Akai na, ileumèe na, nafsu na. Nyang keujeuet bak geutanyoe meunyoe salah-salah tagunakan, kadang-kadang roh tapeuduek nafsu keu keumandan itu. Ka reudah aneuk. Tapi taboh keu keumandan bak tuboh geutanyoe akal, ileumèe. Nyang keujeuet, dua macam nyoe, lhèe macam nyoe, nyang payah tatuntut cuma satu. Watèe teungku ileumèe, meunyoe akai ngon nafsu hana payah tuntut. Bak lôn na cit, jak teungku abang Beuklam, lôn jak mita akai. Akai hana payah mita. Nyang payah tuntut ileumèe jih. Bèk lagèe bak ulôn tuan idéh, lôn lé jatroe meupeugah deuh Allah Taala. Mawujud hana jiteupeue muphom teuh. Inoe lé na. Nyan keuh bèk salah-salah jih. Nyang payah tuntut yaitu satu ilmu. Pakon payah tatuntut ileumèe? Nabi geupeugah, "Thalabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Tuntut ileumèe fardhu ain ateueh tiep-tiep ureueng Islam, boh ureueng nyan ureueng inong, boh ureueng nyan ureueng agam. Nyang keujeuet wajéb tuntut tanyoe, meunabi mantong tuntut ileumèe. Apalagi geutanyoe. Óh lheueh nyan nyang keudua alasan wajéb tuntut ileumèe, ileumèe hai ék bak geutanyoe. Nyoe miseue di kamoe agam jak bak Abu Keuniré, sapat ngon Abu Keuniré, ngai ék iéleumé keu kamoe. Idroeneuh ureueng inong kon neujak bak Abu Paya Pasi, ngon mi Abu Paya Pasi, ngai ék iéleumé gobnyan. Han, keucuali kurab. Nyan meunyoe sa darah nyan. Nyang keulhèe iéleumé nyoe, huköm jih han jeuet tapeusabe ngon akai. Na huköm nyang ikab lé ulèe tanyoe, contoh miseue jih sidroe ureueng agam ngon hubungan ngon sidroe ureueng inong wajéb nikah ilèe. Nyan ikab lé geutanyoe supaya nak beda deungon binatang, ka ikab lé ulèe. Tapi na huköm nyang han ikab lé iéleumé geutanyoe, lé ulèe geutanyoe, lé akai geutanyoe. Peue ta Teungku? Dalam mazhab Syafi'i, lheueh tatong ie seumbahyang, teupèh ngon ureueng inong hana meulapék, bateue ie seumbahyang. Ka. Óh lheueh nyan, lheueh tatong ie seumbahyang, bak tageue-geue, teupèh lagèe manok, lagèe. Nyan na bateue seumbahyang hana, takheun lé tanyoe, berarti ka hayeue meu'èk manok ngon ureueng inong. Hanjeuet peugah, hanjeuet huköm nyang lagèe nyan cit. Nyang keujeuet, nyang peunteng that-that, yaitu tuntut iéleumé. Lhèe macam jih. Hana sép meuhana tatuntut iéleumé nyan. Pakon? Kareuna iéleumé tatuntut nyoe meunyoe dalam ibadat geutanyoe adak bak ureueng magun sirahat. Hai bak ureueng magun nyang paleng peunteng nan teupeu sira. Pakon peunteng? Tatagun bu lemak pakèk sira, tatagun kanji pakèk sira, tatagun sambai pakèk sira. Peue-peue nyang na peugöt nyang hana sira hase. Meunan cit ibadah tanyoe, meunyoe hana iéleumé hanjeuet keubuet ibadah tanyoe. Hai bak ulôn tuan na sidroe ureueng geukheun bak Teungku Imum, meuninggai sidroe ureueng inan. Kheun bak Teungku Imum, "Teungku, nyoe lôn peugöt peungumuman sigoe jeuet." Tahawa peugöt peungumuman ureueng maté, cuma sanggôp. Sanggôp, alah, neumeubeuet peungumuman nyan kon sanggôp. Lheueh jiék ju keudeh tamong lam meuseujid laju iman ju beh. Inna lillahi wa inna ilaihi turja'un. Turja'un. Nyang kon bèk ôk sagai biasa tadeungoe-deungoe, dia biasa deungoe. Teumpat salah. Keu payah tanyong ilèe. Taeu teuk iéleumé nyoe kalimat nyang paleng èt jih pakai iéleumé. Meuratéb. Meuratéb pakai iéleumé jih, kalimat paleng èt, tapi payah pakai iéleumé. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jih kana tanda teudong, kana mat jih dikeue Allah. Hanjeuet jih keu peugah ju, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan hai kap, hai lap, hai lap. Harôh panyang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyoe seucara ilmiah geutanyoe ilèe. Nyang geukheun ureueng bak lôn meunoe, Teungku, Abu Matang Peureulak cukup tajam gobnyan geumeurati. Kiban neupeugah hanjeuet. Na tatanyong bak Abu Matang Peureulak, peue nyang geukheun gobnyan. Kadang jih meunoe, Allah, Allah, Allah. Nyoe hana tatanyong peue tiep iéleumé laju. Tajam gobnyan meuratéb, tajam lé geutanyoe laju. Tapike-pike gobnyan meuratéb. Nyan keujeuet tanyoe beuna. Iéleumé nyan paleng singkat lôn peugah. Meunan tajak Samadiyah. Sabab jinoe ka maju that Samadiyah, hana peubuet cukôp galak, iéleumé hana peubuet, hana teuntèe jih. Hai nyoe na beuet jih. Nah, nah ka geupeugah lé Teungku Imum keunoe malam Lasa. Tura uroe inong pajan beuet malam Lasa cit. Uroe Lasa cit. Neujak neujak beuet jih mangat pah lé geutanyoe. Mangat tateupeue. Ka jinoe cukup galak, ka inong agam ladôm ék lam moto meusak-sak aju, dan jak ulôn nibong, jak ulôn meusigoe-goe, jak u panton, sigoe-goe di rayeuk. Taeu bak huköm ureueng inong ék moto jak u luwa jih, pakriban huköm? Nyoe na geupeugah lé tu. Kon haba lôn tu. Bak muzakarah bak Abu paléng geupeugah. Teuma tanyoe ka keuhandak talingkeue, kadang keu garéh huköm talingkeue lom lé. Mana nyang bèk lé tapeugah nyang hana lom. Bismillahirrahmanirrahim. Miang qul huwa, miang liu takheun lé, ka bari dua miang lé. Miang qul huwallahu ahad, lam jalid walam julad walam jakul lahu. Bohong lé. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim, min sama'i wa basyari, basyari, wa kalami wa fuadi. Geupike meuklok galak kapah that. Fuadi, peuet lôn, peurangui lôn, sama'i. Basari, peunglihatan lôn, takheun basyari keuh. Basyari nyoe geumbira. Kai na ijuk aja. Nyan geujeuet pakai ileumèe na. Ladôm keu gura-gura mina. Astaghfirullahalazim. Amin. Ba amin nyan nampak jeuet. Tiga meu'oh aju. Amin kulli dzambin azim, amin za. Hanjeuet keu buet peureulèe peugah. Payah tuntot ileumèe. Meunan lam ibadah sehari-hari, yaitu sembahyang, ya, dan peugah Ahmad Ron, meunan nyang droe jaweueb peugah. Iji seumbahyang na syarat, na rukun, rukun geubagi lhèe dong, qalbi, qauli, fi'li. Qalbi po tai kandong niet. Teukeudi ka saboh rukun iji. Hana tapasoe niet dalam, rukun niet nyan bi tamong lam huruf lapan. Mada teukeudi, Allahu Akbar. Nyang nan taniet nyoe taseumbahyang lé ulôn, seumbahyang peureulèe lé ulôn, seumbahyang peureulèe asa ulôn, seumbahyang peureulèe mugreb. Ladôm cukôp hèk sikhan uroe teukeudi mantong. Allah, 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 Allah. Hai, ulôn seumayang peureulèe lheueh, keupeue that niet nyan. Ulôn seumayang peureulèe asa. Ladôm kon tulak ajén dari malaikat. Bèk geujok. Allahu Akbar. Nyan nyoe lôn kheun lé lôn kon, nyan tulak ajén dari malaikat. Ladôm muboh bacut bak teukeudi, "Allahu Akbar." Alah, nak tumpang keu ié. Hana, "Allahu Akbar." Iji payah na ileumèe, nan taniet lam huruf lapan boh nyan. Allahu Akbar. Ulôn seumayang peureulèe lheueh ulôn seumayang, kai tamong ka sad, ta arat, ta ain. Nyoe na taikot imum, makmum tu kan, tanyoe imum, imum kabeh. Kabeh urusan, oh, jih dah. Meunan dalam rukun qauli, rukun fi'li. Contoh sujud. Sujud beujab tujoh boh anggota bak musala. Nyang peurtama beujab doe nyoe bak musala. Nyang keudua nyoe dua ujong dua paleueh jaroe beujab ngon musala. Nyang keulhèe nyoe dua buet teuôt nyoe beujab ngon musala. Óh lheueh nyan jih ujong gaki jih bak ujong that lagèe ureueng teumeutrôm jih hana jab. Beujab ngon musala. Nyoe lôn peugah nyoe ileumèe, nyang jih lôn tamong lam Isra Mi'raj. Nyoe hana dua lôn tamong, mana, hana, kaseb ka bisa lôn peugah. Manyang dalam qauli pembacaan, nyoe hana peureulèe niet inan. Ladôm na ureueng kheun na ka taniet keu roh pun salah. Hana niet inan. Nyang niet bak kalbi bunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puja bagi Allah nyang po sekalian alam. Tateukeudi takheun ngon huruf ha, ha bak teungoh-teungoh rukung. Meunyoe keunong ha ék leuek, duri ha ék leuek aja. Ureueng awai ha ék leuek kheun, ha dua boh lubang hana. Ha rayeuk. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala ija teubai bagi Allah. Alham segala puja, alham ija teubai. Suboh pih ija teubai keu Allah, tamah leuho ija teubai keu Allah, tamah mugreb pih ija teubai keu Allah, tamah lam seumayang taraweh pih ija teubai keu Allah, sang-sang Allah galak keu ija teubai. Hanjeuet keu buet lé peugah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Keupada Droeneuh kamoe seumbah dan keupada Droeneuh kamoe lakée peurtolongan. Tateukeudi na tapeuduek huruf tasydid inan. Bak huruf ya nyan na tapeuduek tasydid, nyan hana tapeuduek tasydid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Keupada cahya mata uroe Droeneuh kamoe seumbah dan keupada cahya mata uroe Droeneuh kamoe lakée peurtolongan. Ék cocok. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Tuhanku, tunyokkan lôn akan jalan nyang lurus. Tateukeudi na huruf ta inan takheun. Meunyoe teukeudi ta dua titik, ihdinas siratan mustaqim, ya Tuhanku, tunyokkan lôn akan bieng nyang teupat. Di kamoe jih naleueng mandum-mandum rasa lakée teupat bieng. Kadang meurumpok lom ureueng blan misam. Mungken droe-droe na taroh tayan. Watée tajak theun mubée teu bieng nyan teutap ceuko. Kubjai ureueng meudoa ceuko cit. Nyang keujeuet payah beuet, nyang keujeuet teuka penting. Beurangkapat lôn jak pidato. Teutap nyan nyang teutamakan Tuhan peugah, kapan penting that-that. Mana teupeu jak teupeu tangah dan cukup buet. Nyang keujeuet Fatihah jih boh takheun cara sir, boh takheun cara jahar. Tapeurayeuk su ataupun taubeuet su, teutap saban jih ka di kunan mat nyan. Miseue tapeusumayang cara sir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, buka cit. Nanti kan bismillahirrahmanirrahim. Anak ya bikin bak sir. Boh jihar, boh sir teutap beurôh. Hai, lôn peugah keujadian nyang kuasa lam kali. Taulang likot biôh. Lôn jak bak saboh desa daerah Simpang Ulim, keunong ceuramah agama. Tapi hana tapeugah nan desa jeuet keu upat. Teutrok keudeh, yue dong lôn keu imum teungku, dong, dong keu imum. Oma, lakée meu'ah lôn nyoe keu imum mantong gong. Hai lôn beudôh, lôn beudôh. Itu ban lôn ikot jeuet tu lôn duek kadang-kadang. Dong laju aneuk muda pula. Bila aneuk muda, imum aneuk muda. Bila ta alif Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin. Amin. Dibileu keu uma, masya Allah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Oh, bukan wa ni'mah, itu wa ni'mah. Kejam that-that. Nyang keujeuet nyoe bak lôn, nyoe keuh na taraweh jih. Meunyoe bak lôn, sumbayang taraweh, meunyoe kheun Fatihah daripada tajam that, bék tajam that, bék ulée that jih. Bék dia ba lagu dah, keu laju keu imum keunan. Pendek ke, Bismillahirrahmanirrahim. Nyan cok teupeuduek keu imum, peuduek bak sagoe jih gantoe imum. Bék tajam that. Nyoe tajam that, harôh. Pakon harôh? Nyoe neueu masjid mantong peuet boh ureueng. Nyoe tes droeneuh. Mim, sin, ja, jim, dal. Takheun cukôp tajam itu. Masjid nyan cukôp göt. Qalqalah na. Masjid, masjid, masjid. Tapeutajam bacut, masjid, masjid nyan ni. Qalqalah ka gadôh. Tapeutajam that, masjid, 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 masjid. Kota. Apalagi Qul huwallahu ahad, inna anzalnahu, Fatihah. Takheun tajam, cocok, roh. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn sabe-sabe lôn peugah, meunyoe deudong keu imum taraweh, bèk tajam that, bèk meulèk that. Na ureueng tuha-tuha nyang han jikot ka meulèk that-that, tajam that, bèk. Nyan beuna èlmèe jak beuet. Bacut lôn tuan peugah. Aneuk-aneuk muda. Nyoe bèk beungèh aneuk muda, saran bacut keupada aneuk muda. Nyan neupeugöt keusatuan lé droeneuh beuna saboh malam untuk meungaji, untuk jak beuet. Sijeuem mantong, ka leubeh that. Neukalon sidroe teungku nyang jeuet ayat seumayang, nyang jeuet geukheun kitab-kitab jawoe teuk, beujeuet geupeugah masalah meusuci ni tu. Nyan neupeugah, bèk lagèe aneuk muda bak lôn. Jinoe aneuk muda bak lôn hana peue tapeuet lé jisipak gata-gata nyoe. Ka gadôh ngon meu'en chip. Chip na? Nyoe nyan dikheun kuota. Mungken oleh. Nyang menyedihkan, kalau takalon aneuk miet umu 10 thon, 12 thon, 15 thon. Masya Allah. Aneuk-aneuk manyak nyoe bak beuet hana jak lé. Mugreb, poh 7, poh 8, ka na jih bak saboh keudè nan na kios. Di awak kios nan aléh thon ureueng silang aléh peue, oh, meudeh teupeu. Poh 8 keu poh 5 beungoh. Na teusoe salah. Salah geutanyoe ayah. Salah geutanyoe mak. 10 thon aneuk miet han ék tatasi tanyoe pakon tajak bak keudè nyan tarek. Kuyue jak beuet kah, ha? Kuwai nyoe. Nyoe hana silo-silo saja. Nyoe bak lôn, inoe hana dum buet dah. Bak lôn lagèe nyan. Kadang meudeh bak rumoh teungku kon geujak kontrol, tanyoe hana tajak kontrol, tajok aneuk nyoe pan, aneuk lôn nyoe lam got. Keu lôn lam brok teungku. Meucue disilop-silop tu. Hana meudeh keu tanyoe bak teungku tajak kontrol, na ijak nyan keunoe na ijak sagang droe, hana, tajok kaleue. Cukôp brat tatanggong jaweueb deungon aneuk singoh. Kut-kut tatamong syeuruga, wab aneuk. Watèe keuneuk peutamong nuraka, aneuk ikheun lé aneuk, "Bèk neupeutamong lôn ilèe lam nuraka, sigoe lôn tamong yah lôn ngon mak lôn." Na seudeh watèe tadeungoe lam nuraka. Nyang keujeuet, beuna neupeugöt saboh teumpat meununtut lé droeneuh, neueu teungku sidroe lé aneuk muda-muda nyoe beuet meusijeut macam laén. Bèk talo ngon dakwah gob, neupeuleueh. Geutanyoe dakwah lam sithon meunyoe na tapeugöt ka, peuet goe sagai. Di gob sidetik demi sidetik meulalu TV, meulalu HP. Nyoe dakwah gob. Nyang keujeuet lé aneuk-aneuk muda nyang meurunoe doa-doa manoe jih. Bèk geutanyoe doa manoe pih ka ladôm-ladôm ka tuha, tameu'oh doa manoe. Aneuk ka sikubé jiteungoh. Hana meu'oh doa manoe pih. Hai, bak lôn na dua droe aneuk muda. Nyan deungoe ureueng muda, beuh. Na sidroe aneuk muda, ahli meukawen ngon sidroe aneuk dara, beudôh jak teuh umon jak manoe, trok keudeh meudawa teuh masalah doa manoe. Ka keuh nikah, hana peurunoe lé doa manoe. Neukheun droeneuh, kheun inong nyan bak lakoe. Ka keuh nikah. Neukheun droeneuh, ka keuh kheun lakoe. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati. Hai nyan doa lheueh azan. Aku peugah keu gak, Nabi deungoe lôn kheun. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Hai nyan doa, doa buka puasa, hai kata kau juga. Oh, maksang meunoe keu lakoe, itu keunoe keu abeuet buat ureueng nyan bak Teungku Sufi deh. Mantong almarhum Teungku Sufi deh julok, nyan aku beuet. Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man. Nyan sang nyoe, ilôn meunan di sang-sang geudepu ka. Bandua alasan mana ngon keuneuk tuboh. Mungken keuneuk meunyoe geutanyoe hana iéleumé na. Teuma neukheun hai teungku hai nyan kon. Kon sunat jih tabaca lafaz jih, nyang penting gata niet. Nyan gata tabaca lafaz kon ngon keuneuk tuboh tak manoe. Nyan bandum-bandum, mé, nyang keujeuet lé aneuk-aneuk muda, nyang laén lôn peugah, beuna lah meurunoe. Beujeuet lah azan-azan, kan azan inoe di meunasah, di taeu, di meuseujid. Hana lé aneuk muda nyang azan, nyang na si ureueng tuha-tuha. 60 tahun ke atas. Teuma meunyoe teutak nyan lé jih ureueng tuha, peue-peue geupeugah dan apa dia. Meunyoe roh geuazan, salah sangka, teupike ka itamong moto meu-ueng. Allahu Akbar. Ureueng inong na roh keu kapalong. Lepas keu labeng takot ka itamong laén moto lam putai. Putai jaku dia. Padahai maté Aceh ka ureueng azan. Ada nyang geudong lam geuimum bak nyan silap. Ada lu sojo. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Maju. Tapi gak ada aneuk maju agama nyoe, contoh-contoh. Ureueng peubuet meuseujid, na meunyoe bang. Meunyoe roh tuboh nyan, tanyoe kon tabeudôh. Mupluk taéh lom, nyoe pada deuh teungoh nyan ban. Aneuk-aneuk muda, hai tem. Hai. Lôn peugah riwayat di ubat droen. Yoh muda-muda lôn na ngon lôn. Aneuk muda dua droe beudôh jak u Malaysia. Payah rata peugah bak droeneuh, droeneuh hantom jak u Malaysia. Teuma teungku na tom jak, ilôn mudah-mudahan tiga bulan leupah. Ngon lôn peugah ngon lôn. Ibadah jak u Malaysia bandua, trok keudeh, trok ngon masjid ikeujak. Bak teupot nyan ada ketiban hana geuimum. Pah keudroe teuka jih dua, na awak laén dua droe teuk. Jadi, di awaknyan meunoe sabab ureueng Aceh awai-awai meunyoe Malaysia, ikira ureueng paleng hayeue-hayeue meunyoe awak Aceh. So kureueng-kureueng, dok imum sanggob. Oleh nyang teuma, yue Aceh nyan dua droe. Nyoe awak Aceh tayue dong keu imum. Ipeugah keu pengumuman ideh bak saudara-saudara bandum. Malam nyoe nyang menjadi imam teungku dari Aceh. Kai meusa-sa dua nyan soe. Dong keu imum pukah, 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 pukah. Hai jinoe meunoe tapeugah, ka? Meunyoe di jih, jangankan tapeugah keu imum, keu makmum mantong i gampông. Keu imum keu lah. Seuôt sidroe teuk alah bah keu lôn beudé. Mupeuet droe nyan, limong droe takeu ngangkat. Lhèe, peue nan? Peuet droe ngangkat. Berarti lhèe teuk makmum, sidroe imum, bah, umum masalah. Teubi ju. Laju, lheueh teuma ikamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, laju ikamat lé ureueng kamat. Aneuk teubi ju. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثبت ركني ولا الضالين. Hai takheun. Aléh ka ayat itu, بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد، tapi tu keuneuk kukuan ahad. Hah? Allahu Akbar. Tapi geudeh laju ka jeuet beudôh rakaat nyang keudua. Baca lom Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Sampai troh keudeh waladdallin. Cukup jai waktu kami. Barô mulai meukhot-khot teuôt ni. Ka mupéh-péh teuôt di laju ni teupeu. Alèh nyan, keu ayat peue roh ikheun. Roh ikheun, "Qul ya ayyuhal kafirun." Bismillahirrahmanirrahim. "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la a'budu ma 'abadtum, wa la," kamoe gok kamoe, meuruang data thot. Jadi ayat nyan meunyoe salah-salah bak takheun ka. Ada tasawuf tu hana habéh-habéh. Nyoe pih hana habéh, jipeuhabéh di bak teungoh-teungoh. Allahu Akbar, sujud. Bak jibeudôh meunoe peungaroh, bak jisujud rupanya roh nyan, roh nyan keudeh roh leubiet bah. Ban jingée meunan meususon ulée. Rupanya masbuk tu pun. Lagée bak nyoe tu. Hai teulat trok. Bak ibeudôh, "Sami Allahu Akbar." Ineuk kheun "Sami Allah", dah hana roh nyan, "Sami Allahu Akbar." Nyan peungaroh. Peungaroh bak hana nyan, jadi baju urak-urak aja tu. Beukhusus beuselasaikan ilmu. Oleh nyan langsong laju sujud keudeh, nyan bak sujud meupeugah di pikiran. Nyoe peue kuplueng kubeudôh. Nyoe kubeudôh, ha mungken lé nyoe. Ata göt ka meulée. Jiôh ada bacut-bacut, bacut-bacut. Hai kan teungoh rukuk, hana deuh meusidroe teungoh sujud. Jiôh keudeh lam lampôh u lé. Di ureueng geupreh deh. Hana beudôh-beudôh lagée bak sujud nyoe. Hana beudôh-beudôh. Nyang sidroe ureueng nyoe bina ka kusujud lam seumayang nyoe nyang paleng teulama di donya. Hai geuseun lé, bru, geubeudôh. Bang geuh ka hana geuseun, peue latée geuh. Roh geukeue nyoe. Beutôi-beutôi geupeugah ureueng Aceh, keuramat-keuramat mandum blang-blang seumayang ka deuh. Padahai lam lampôh u. Nyan wab hana ilmu. Ku na teungeut lé. Lé lu ujian lé. Alhamdulillah, ata nyoe. Poh 11 kureueng 5 minèt waktu Indonesia bagian Barat. Poh 11 kureueng 5 ka, tapeugah 5 minèt teuk. Ha, bèk lé takoh, hôi takoh. Ilmu lhèe boh huruf. Ain, lam, mim. Ain, ailiyin, ketinggian. Lam, latif ataupun lutfi, leumbah leumbut. Nyang keujeuet ureueng nyang meuileumèe na hana keurangka ureueng meuileumèe. Su geugöt geuh nyan, "Ulôn tuan langkah, ulôn tuan jak." Ha, deh. Nan langkah nunggu di malam, "Ulôn tuan langkah, nyoe hana halangan, na, na, nan jak." "Ah, kujak, deh, bang, kujak." Nyan kau ureueng meuileumèe. Ureueng leumbah leumbot. Alèh nyan mim mulki, raja. Nyang keujeuet, meunyoe ka jeuet keu ulama, ureueng-ureueng miseue kan, ka mahé gobnyan dalam ilmu tasawuf, ilmu fiqah, ilmu tauhid, ilmu bayan, ilmu mantek, nyan geukheun ulama. Ka panyang kheun. Payah tamah aleh saboh. Mada jih ulfah, beulah kasihan. Maka jih ulama bèk meunan-meunan, kon hai jinoe kai peugah macam-macam keu ulama, lôn ubah HP lôn. Bèk salah tu. Macam-macam ikheun keu ulama, hanya na lôn ulama bak HP kon Abu Paya Pasi tikat sapeue peugah. Teungoh geupeugah mi Abu Paya Pasi. Na kurang aja lé awak peugah. Ulama kon meunan-meunan jih. Buet ulama, geurak-geurik ulama. Nyoe meunyoe meunurot geutanyoe nyoe kadang-kadang salah. Tapi meunyoe meunurot Allah Subhanahu wa Taala, gohlom beutôi salah. Hai, na teuingat na? Sidroe aneuk muda gasien meuteng paneng. Kiban teungku gasien meuteng paneng? Hai hana leumo, hana kaméng. Hana honda, hana geutanggong. Peumeunan ilée. Ho nyang ijak ada aneuk muda nyan na hana meuteumé raseuki. Ijak ubri pula sawét, na item uboh pula capi keuriteng ôn. Ijak u laôt nyang mahal roh utot. Itarek RBT meusoe itan. Jadi hana itu'oh seumiké lé jibeudôh ijak teuk bak Abu, ijak tanyong naseb. Lagée inoe jak bak Abu Paya Pasi. Rupanya geuh teungeut lam kama, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Abu." Bang geubuka aneuk muda. "Abu. Abu lok kitab siat, tapi kon keu lôn neuk beuet nyoe." "Hai keupeue tayue lok kitab bak lôn nyoe kon taneuk beuet?" "Abu kalon siat naseb lôn, peue tai lé." "Oh, tatanyong naseb bak lôn, peue tai naseb?" "Ho lé lôn jak han teumé raseuki, Abu, lôn ék arbet, lôn tarek RBT, han item ék, lôn jak ubri, lôn pula sawét, han item uboh, lôn pula capi keuriteng ôn. Peue lôn peugah han tuha, cit kalon that peue tai nyang cocok lôn peugah." Geutôp pintoe lé Abu lom, geutamong lom lam kama, alèh jialok kitab, alèh peue jak peugah. Na kurang 10 minèt. Geubuka lom pintoe, geuduek rot aneuk muda, "Aneuk muda, meunurot lôn eu ateueh gata na, nyang cocok tapeubuet meurampok." Roh tanyong, "Aku salah kudeungoe nang pula." "Meurampok nyoe Abu." "Ah, meurampok," raya geusu maju. Itanyong teuka-teuka roh itanyong. "Meurampok nyoe Abu." "Ah, meurampok." Beungèh geuh, ka lheueh that goe di. Jitron dari rumoh Abu inan, ipeugah jak ju, bak jak nyan ipeugah pikeran, peue igah. Abu beu kana lôn jak-jak, bandum-bandum lôn tanyong bak teungku-teungku, meunyoe masalah meurampok, jangankan meurampok, meucu-meucu han geubi. Trok bak Abu nyoe, Abu Paya Pasi ka geuyue meurampok. Ka sigoe teuk ilèe meucaci teungku. Alah, bak kujak, kana geutanggong jaweueb gobnyan. Tanyoe simeuna jipeusalah aju, peusalah aju, kiban cara geutanggong jaweueb lé Abu nyan. Teutrok keudeh hôi jak tadi. Watèe nyan peurampok na komandan. Lagèe nyoe jak di Medan tadi. Teutrok keudeh ibeuet jaroe di komandan. "Selamat siang, Bang!" Peue habéh tadi peurampok. "Selamat siang. Ah, na peureulèe aneuk buah meusidroe teuk jih untuk meurampok." "Oh, ka sidroe Pak Haji. Meulapan droe teuk nyoe na bak keunoe. Peue na syarat-syarat? Na peureulèe fotokopi KK, na peureulèe fotokopi KTP, hai, nyoe ka jai kau lihat." Nyang macam-macam tu. Iji syaratnya cuma satu, tuan. Peue ba? Beuna keubeuranian geutanyoe bila peureulèe koh takue, rupa hareuta nyan koh takue, beutajeuk koh takue. Ngon na beurani tamong mana? Silakan jaweueb. Geupike na itu ho jak jih nyang mangat ka keuh keunoe. Itanggong aju ka keuh nyang meunan ka keuh. Lôn jak, lôn jai ka keuh hana kuku ka koh takue ka keuh takoh ka ban. Nyan meunyoe ka tatem, eunteuk malam tanyoe jak rampok tukang méuh. Jak tameurumpok, lôn isi aneuk muda nyan. Cara meurampok na keujam that-that, kon meunan, kon cilét-cilét. Peudeueng cukup tajam saboh sajan jih. Tatrok keudeh cok méuh di geurupang-geurupom lam pabukok ubeut saboh. Isak lam pabukok ubeut nyan laju peunoh saboh pabukok. Ya, deh. Oh, lé nyan cok po-po jikat. Kon keujam that jih, meunyoe ka tatuah dang, teukat po, teukat po-po. Ikat jaroe mandua blah gaki nyan cok puwoe keunoe bak pos, nyan na jih, na posko. Tatrok keunan jipeudoi baréh teuh. Si agam nyang tamong barô nyoe aneuk muda nyoe, jipeudong rot uneuen, aneuk buah nyang ka lama-lama jih rot wie nyang teumatu geuh. Jipeuratoe tanyoe na peukomandan jih, syedara, ngon lôn mandum. Nyan ureuëng po méuh nyoe payah poh maté koh takue. Meunyoe hana, bocor rahsia geutanyoe. Nyang koh takue adalah aneuk muda nyang tamong barô. Cok peudeueng jok bak aneuk muda nyan. Ya, imat itu. Jipeugah pikeran nyoe kiban cara. Meunyoe tukang méuh nyan kukoh takue, eunteuk malam jak cue leumo, po leumo, kèe jikoh takue. Malam teungoh jak cue, jak rampok, bank, po bank, kèe jikoh takue. Leubeh baik nyan komandan nyan kupeuduek lé putôh takue. Iji sintong that-that tuan. Bismillahirrahmanirrahim, jigisa aju ciduk ipeuduek, peudeueng cukôp tajam, meutumpok ulèe. Teuma meunyoe komandan ka rhot ulèe, aneuk buah ka hana payah kheun satu dua. Ka hana teumeukeun cok silop. Soh mandum-mandum, jeuet ka maté. Tinggai tok aneuk muda nyan ngon tukang méuh. Aneuk muda. Ngon gara-gara gata aneuk muda, seulamat nyawöng droe ku. Nyan, ploh droe ku laju nyoe. Angka ka ikat jaroe, jiikat gaki, ploh. Nyan méuh nyan lam pabukok, siteungoh deungon boh. Soe su mi? Su ulama. Hana ubak geutanyoe ka hana kab ulèe dah. Ka meuteumé kan bau. Pakon lôn peugah keunan, sabab uroe nyan siat jih di likot pih cukôp hai. Keu Abu Kuta Krueng ikheun Teungku Suman Kuta. Toke Suman. Keu toke Min ikheun. Kan kureueng aja tapeugah aju basa gata. Nyoe ulama. Meunyoe meunan lé geutanyoe, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, tanyoe bèk titel ulama. Titel ureueng-ureueng nyang mengerti apabila dikerjakan, boh taseumbahyang, boh tapuasa, boh tajak samadiyah, muphom-muphom ka jeuet. Ulama hana teumeung titel tanyoe. Leubeh-leubeh ibu-ibu dan bapak-bapak nyang bèk lé dua beuh. Nyang ubé nyang ka teuduek nyan ka jeuet meunan bèk lé dua. Nyang ka woe ka keuh keunoe. Leubeh-leubeh lé geutanyoe, nyoe geutanyoe ka tatamong, yaitu buleuen, peue buleuen nyoe? Buleuen meunoe, sabab jih Rajab nyoe na ureueng kheun meuglok that. Peue buleuen teungku? Buleuen Rajab. Ha, ka geupike asai ka meuglok, ka glok that. Ijih payah kheun Rajab. Ra dari kata rahmat Allah. Jim jarmil abdi, dosa seorang hamba. Ba barakah keubaikan. Seolah-olah kata Allah telah kuampuni dosa deungon rahmat-Ku dan barakah-Ku. Lheueh nyan takalon teuk peristiwa nyang teujadi di dalam buleuen Rajab, dua boh peristiwa nyang paleng dahsyat, nyang paleng taajub. Nyang peurtama yaitu banjir masa Nabi Allah Nuh. Hai Teungku, peue ka peugah banjir, tanyoe kon ka lheueh tika ngon tsunami beurangkat. Kon lagée nyan, nyan hana meucucoe pih. Bak ilée tapeugah adoe sang cucoe kon. Pakon lôn tuan peugah kon? Tsunami nyang teujadi di masa geutanyoe paleng-paleng nyang toe-toe ngon binéh laôt, lam dek ka na ngok. Tapi teujadi masa Nabi Allah Nuh nyang beurlainan deungon tsunami nyang teujadi masa geutanyoe jinoe, yaitu lhée macam. Pat lhée macam, Teungku? Nyang peurtama, teuntang treb ié. Treb ié leubeh kureueng na 6 buleuen nyoe. Mulai bak tanggai 9 buleuen Rajab, 12 Rajab peunoh ié ateueh peurmukaan bumoe, Rajab, Syakban, Ramadhan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, beuna 10 Muharram. Nyan nyang pertama. Alèh nyan nyang keudua, le ié jih. Le ié ngop gunong-gunong, ngop bukét-bukét. Alèh nyan nyang keulhèe, teujadi watèe tsunami, watèe Nabi Allah Nuh ka lheueh awai komentar ilèe. Tanyoe meusaboh teupeu ka. Ka hana soe teupeu, teupeu-teupeu ka jiék ié laôt u darat. Hana watèe cukôp singkat tanyoe meunyoe di Banda Aceh lôn rasa meunyoe na 15 minèt. Meunyoe bak kamoe aja 3 minèt saja. Idéh mana ho hana lôn jak ai. Tapi lôn katakan nyang keudum nan gana. Nyoe bak lôn 5 minèt atau 3 minèt saja. Ka gum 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 maju ka hana mampu peugah lé kacau. Alèh nyan na komentar, ka komentar Nabi Nuh. Nyoe lôn peugah dua sapat, beuh. Bèk rugoe buleuen di tanyoe. Dan tabaca doa. Nabi Nuh bak saboh uroe peunghabisan geuteubiet dari rumoh geujak bri ajaran keupada umat-umat geuh, kawôm-kawôm geuh. Nyan uroe nyan keuh jipoh Nabi Allah Nuh sampoe jipeurintahkan bak aneuk miet nyoe bèe-bèe jiyue cok di batèe yue rom Nuh. Nabi Nuh watèe nyan rusak bak pha geuh, sakét pha. Teungoh jeurom-rom nyan geuteubiet peurumoh geuh Waflah. Geukheun lé peurumoh geuh bak awak nyang seumeupô nyan, "Hai syedara-syedara lôn, bèk kapeutumon droe keu ngon ureueng pungoe." Pakiban peurasaan Nabi Nuh, 'oh lheueh geuhadapi kawôm, geuhadapi peurumoh. Jikheun keu Nabi Nuh, "Pungoe." Bak watèe nyan barô geumeungadu lé Nuh, "Inni maghlubun fantasir." Ya Tuhanku, lôn teuinaya, neubantu lôn, ya Allah. Seudeh that lôn ka meutubi-tubi lôn ba ajaran keupada kawôm-kawôm lôn hai patéh. Bahkan ureueng inong lôn jipeugah lôn pungoe, ya Allah. Feureuman Allah keupada Jibril, "Hai Jibril, cok bijéh kayèe lam syeuruga na jok bak si Nuh. Yue pula." Beudôh Jibril geujak cok geuba bak Nabi Allah Nuh. Peugah siat geuba lé Allah bak Jibril bak Nuh siat, yue woe u rumoh, bèk teubiet-teubiet lé jak bri ajaran. Meutai rumoh. Geucok bijéh kayèe nyan geuba bak Nabi Allah Nuh. Peugah bak Noh, "Hai Noh, hai, nyoe feureuman Allah keupada lôn, nyoe bijèh kayèe nyoe geuyue pula." Geupula lé Nabi Noh, singkat ceurita jih, sithon, 2 thon, 3 thon, sampoe 40 thon. Nyang hikmah peue ata nyan? Seulama 40 thon nyang geupula kayèe nyan lé Nabi Noh, hana pernah meungandong manusia, hana lahé aneuk manyak. Mungken meunoe, meunyoe geujaweueb lé Abu lôn tanyong, peue jeuet keu meunan Abu? Meunoe, bèk meutamah manusia, ubé paih bitra Nabi Noh. Nyan peujawaban jih. 40 thon rayeuk bak kayèe. Treun feureuman Allah Taala lom keupada Nabi Noh, "Hai Noh, hai, peugöt bitra." Peugah lé Jibril, "Acuan nyan bak lôn." Nyang tapeugöt bitra nyan pakiban beuntuk bitra, lôn nyang peugöt dan bri acuan. Peugah lé Jibril, "Cuma di gata hai Noh hai tamita utôh sagai." Nabi Noh geujak teumita utôh, hana geuteumeung utôh, keumudian geujak ka droe utôh, peuet droe utôh. Nyan teungoh peugöt keuh? Nyoe peungoh bitra lôn peugah. Watèe trok keunan lôn utôh bak, ya Nabi Allah, peugah lé awaknyan, lôn jak peugöt bitra. Gata jak seutôt utôh lôn deungoe jak peugöt bitra. Cuman pakiban ongkoh-ongkoh jih ka kudan nyoe. Meunoe ya Nabi Allah Noh. Meunyoe ongkoh nyan nyoe lôn pike lôn hana payah brat that tadi. Kamoe nyoe meusidroe, bangkét kamoe meusidroe hana peurumoh nyoe. Di kamoe nyoe meukawen mantong. Pike lé Nabi Noh memang pui that meukawen nyan, kan ngon aneuk dara. Cuma teungoh geuseumike nyang ka geu-eu laju jeuet Nabi Noh, nyang na geuseumike peue that. Cicok saboh aneuk inong rupanya. Di Nabi Noh. Cukôp teuntèe nyoe kiban dak meukawen lhèe jih saboh nyan. Alah geu-eu ju. Aban trok u rumoh, ka na beuet teuk aneuk inong, aneuk inong. Cukôp saban-saban teuma ngon aneuk droe hana meugeuturi. Allahu Akbar, ureueng tuha di Noh hana geupike-pike nyan, nyoe bandum keundak daripada Allah. Pane aneuk dara teuma nyoe. Geujak teukontrol, bak kontrol, rupanya di Nabi Noh na lhèe boh binatang sajan bak rumoh. Binatang geupeulara, guda, mie, keulidèe. Wah, geujak eu, mie hana lé, guda hana lé, keulidèe hana lé. Nyoe mungken nyoe geupeubah lé Allah Taala keulidèe. Hana geuturi, toh aneuk droe, toh keulidèe, toh guda, toh mie, hana geuturi. Ka keuh trok utôh, lhèe uroe geumeutanggong. Ka ijak utôh. Nyan ka janji gata, lôn peukawen, lôn peukawen, lôn na aneuk dara bak lôn. Kawen laju awaknyan, jih awaknyan peugah laju nyan. Seuleusailah singkat cerita. Bitra Nabi Allah Noh tiduek di ateueh bukét idéh. Hana ié na sapeue nyoe. Kaya tanyong lé kawôm-kawôm geuh, nyan peue Noh hai bitra nyan lagèe buet ureueng pungo ateueh tho, tapeugöt bitra, tapeugöt peurahô nyan peue? Nyan geubri bala lé Allah Taala banjir besar nyan tu. Hana geukomentar, hai patéh tagak. Hai peue banjir besar nyan lalu ateueh bukét nyan, pane na mungken-mungken banjir keunan. Bèk tapeuolok, tanyoe geubri lé Allah Taala singoh. Jadi Nabi Noh bak geuduek nyan meupikiran. Keubeutulan uroe nyan meujak lé utôh peuet droe geutanyoe, teuingat nyoe bak geutanyoe. Toh nyang aneuk droe, toh nyang keulidèe, toh nyang guda, toh nyang mie. Toh di satu persatu geukheun bak nyan. Hai. Di gata ka lheueh lôn peukawen ngon peurumoh, kiban keuadaan ureueng inong na paih? Ya Nabi Allah, cukôp cantik ureueng inong, lôn cukôp galak lôn keu ureueng inong nyang neubri lé droeneuh. Tapi meunoe, watèe beungèh sigoe-goe nyan, seumipak kuat that. Teuingat nyan guda droe. Geuh nyang laén lom, hai gata kiban keuadaan peurumoh teuh? Ya Nabi Allah, ureueng inong lôn cukup cantik, ya Nabi droe, teuma sigoe-goe. Tineuk dikeue-keue, teuk lé itôh eunteuk, teuk lé itôh eunteuk. Oh, nyan keulidée. Aneuk nyang geutanyong nyang keu lhée, i gata kiban? Kiban ureueng inong? Ilôn meunyoe akai memang gét, cuma meunyoe asai ka beungéh cukôp ayeue teuh jikak-jikak teuh. Oh, mi, aneuk nyang geutanyong nyang keupeuet. Oma, ya Nabi Allah, akai cukôp akhlak iko gob. Meunyoe ka lôn dot itu jiklik, jiplueng, hai nan nyang meurumpok ngon lôn nyang ban. Ingat nyoe nyang aneuk droe lôn asli. Nyang keujeuet tabiat ureueng inong ngon tabiat peuet macam. Nyan bèk tapeugah kali peugah di kuda awak-awak, ya. Pokok lagèe nyan jih. Jadi tapeugah lom tayuang bak sot lom ka keu meugulé peurahô Nabi Nuh ateueh bukét. Ibeudôh awak kawöm-kawöm Nuh nyang hana ikot keupada Nabi Nuh meujak toh teu ék. Jak toh ék jih keunan, soe lanjak, peue ureueng purée, peue ureueng buta, peue ureueng capiek, keunan bandum-bandum jak toh ék. Nyang geu-eu di Nabi Nuh geumeulakur bak Allah, "Ya Allah, brat that-that dipeurolok ka jak toh ék pakriban nyoe." Peugah lé Jibril, "Hai Nuh, bèk sibok, nyan ék nyan iboh keudroe enteuk." Óh lheueh nyan teuma beudôh jak adoe nyan, rupanya na sidroe ureueng purée. Alèh pakriban bak itamong lam bitra Nabi Nuh nyan meusireuk ubé purée. Ibeudôh iwoe dipeugah, "Oh ma, kujak bak bitra si Nuh na, meusireuk alèh pakriban reubah lam ék nyan ka puléh purée." Jadi beudôh droe laén plueng ya cok, nyang ladôm ka buta, cok asoe keunoe mata. Peuleueh lom. Aneuk nyang ka tuh, bena ka meugah inoe meusuku deh trok Medan, ka meugah keudeh trok Jakarta. Hak yue that na bitra si Nuh ideh. Jeuet ubat ék dalam. Bena ureueng bandum-bandum ka jak cok teu ék nyan. Alasan abéh ék. Tinggai dong meuncit nyan jak kreh ilong. Jeuet ubat keunoe. Nyan hikmah tapeugah jih di Allah Subhanahu wa Taala. Maka tapeugah laju seucara singkat jih, bak tanggai 9 buleuen Rajab, si 12 Rajab peunoh ie ateueh peureukan doa, óh lheueh nyan ngop bukét, ngop gunong-gunong mandum meuampông-ampông bitra Nabi Allah Nuh ateueh. Beuna nyang ikot Nabi Nuh, binatang-binatang mandum geupasoe keunan lam. Sangkira kon geutheun lé malaikat, sunggoh pok awan. Tapi geuseutôb lé malaikat, "Hai ie, nyoe ka jeuet sép kasép bèk lé teubiet." Geukheun bak langèt lagèe nyan, geukheun bak laôt lagèe nyan. Ka meudeh teungoh nyan. Nyan, hasé jih trok ie raya meusangkot bitra Nabi Allah Nuh bak Bukét Judi. Nyan dinan meunurot riwayat, man tanyoe maklum pat toh teungku Bukét Judi nyan bèk tanyoe. Pakon, kadang kamoe balek inan ni. Nyoe keujadian nyang peurtama. Keujadian nyang keudua, yaitu Asra dan Mi'raj. Peue Asra teuh? Asra geujak Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa naik ke langit tingkat yang pertama. Hai, tingkat phon mantong lôn peugah tu. Tingkat yang pertama, geutamong Rasulullah ngon Jibril geuthok-thok pintoe langét. Geubuka lé ureuëng nyang jaga pintoe langét nyang pertama. Rupanya inan na manok saboh cukôp raya manok. Gaki jih ateueh bumoe, ulée jih keudeh bak aras. Ijih jikuok lam sigoe, apa nan, lam siuroe simalam dua goe kuok. Ibai kuok teungku. Subhanal Malikil Quddus. Kon, kon na. Nyan ubena manok-manok lam donya mandum seuôt. Nyang keujeuet geukheun manok kuok, itab tasbeh jih. Kiban seuôt jih. Kuku. Ipiôh jih tijeh. Ipiôh manok. Teuma neukheun di teungku, "Idong na manok, hana kungok gob. Nyan manok Australia." Ji pane kungok, bata droe. Siap. Ji kidong kungok, kungok. Nah, beuna ni, kungok. Nyan peugah manok gampông. Bèk salah tu. Nyan dalé lapéh pertama, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, sampai kepada Sidratal Muntaha. Nyan inan nyoe na dua pendapat, saboh pendapat nyang kuat lôn tanyong bak Abu, geupeugah meurumpok Nabi Muhammad deungon Allah Subhanahu wa Taala sampai geupeuwajéb seumbahyang siuroe seumalam limong watèe, 50 watèe. Kadang kon watèe geulakèe kureueng bak Musa na. Ban trok bak Musa keunan, "Hai Muhammad, pane kawoe?" "Lôn woe bak Allah Taala, lôn meurumpok ngon Allah." "Peue ta geuh na geubi keudroe keuh?" "Hai, seumayang lé 50 watèe." "Allah, Muhammad. 50 watèe brat, han teupeue buet sapeue mat droe, ya lakèe kureueng lé." Geubeudôh ya lakèe kureueng. Kureueng limong. Tuhan Musa, "Padub limong?" "Ka lé wang lom ya lakèe kan, hai Tuhan keudroe keuh geubi Muhammad." Jak keudua, 12 sikureueng goe, tinggai 45. "Padub ka?" "45, limong watèe tu." "Ah, jak ju lakèe. Nyoe keudroe keuh geubi beuhabéh ju." Lalu jeuet lé ka malèe. Nyoe keunoe nyang na ureueng tu, teupoh-poh pat. Allah, ada meukeukira geuriwang sigoe teuk ka that meurasa. Kan sampai ada seumayang. Ladôm pike hana seumayang, na geuriwang. Sigoe teuk. Hai. Peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe, nyoe paleng taajub nibak awak bansa Quraisy. Geutanyoe hana meudapeureumeun, geutanyoe hana cukôp lah. Bahkan pernah diolok-olok, pernah cok nyan. Pernah teuingat nyan, sidroe aneuk muda ibeudôh ijak bak Muhammad. Kheun bak Muhammad, "Muhammad, coba angkat kakimu sebelah, Muhammad." Ka geubeuet siblah gaki nyan Nabi Muhammad. Beuet siblah teuk, Muhammad. Akibat tabeuet reubah teuk nyoe, tabeuet siblah teuk. Bagaimana kamu terbang ke langit tu? Nyoe na. Pakikon ni tadong rot anyai ni. Ka nyoe. Haji nyoe, meunan tu langét nyan keu ubong meuseujid nyoe. Tapi malam nyan Nabi beurangkat, malam nyan keumbali Nabi, meunyoe bak riwayat, mantong seu-uem teumpat geuéh Rasulullah. Jadi, droe nyan cok. Na nyang cok teuh nyoe, meunoe geukheun cok jih ka siteungoh saho, siteungoh keu patéh, siteungoh hana patéh, na cit. Nyoe cit langsong ipalok. Meunyoe lagèe nyan tatanyong bak lôn, hai aneuk muda, jak bak Ali tanyong. Jak bak Saidina Ali. Watèe trok bak Saidina Ali, jiajukan pertanyaan lagèe tanyong bak Muhammad. Geutarek julbab Nabi, apa, Saidina Ali, peudeueng kidong geutak. Putôh dua. Tahu sahabat laén. Hai Ali, keupeue takoh jak tanyong hukôm? Hukôm. Ureueng meunyoe ka geuyue jak lé Rasulullah nyan, nyoe kon geuyue dak bak droe sapeue kon. Putôh dua geutak. Nyoe dipeuolok-olok na nyang cok teuh. Kadang na geupeugah di Quran, geupeugah lôn bèk sapat teuh, ya. Kiban cok teungku. Siteungoh ipatéh, siteungoh han. Siteungoh ipatéh, siteungoh han, nyan geukheun cok. Keujadian bak sidroe ureueng ka na peurumoh. Bak siuroe jipuwoe eungkôt. Kheun bak peurumoh nyoe, "Hai mak, hai tapeusieng eungkôt nyoe beuh." Jeuet. Cok sikin jipeusieng laju. Beudôh lakoe ilôn bak manoe lé dua nyoe. Beudôh lakoe, ai beudôh lakoe, beudôh jak u keudè umon. U krueng pih. Teutrok keudeh, ilat bak pakaian laju, dia ata manoe jameun ka lagèe nyan jih. Ilat bak pakaian laju bak kayèe meuglong nyan, itron laju keudeh lam ié, manoe laju teungoh manoe-manoe geudong beureutoh bak ulèe. Pruh beudôh bajeuet jih ka inong. Kamoe balek ubena na alat mandum ka woe keu inong. Peutahu jih pakon nyoe, peue jeuet ka keujadian lagèe nyoe. Teungoh Teungoh seumike-seumike hana meu'oh, ka trok sidroe aneuk agam. Aneuk muda. Sia cukôp lom malée, pakaian jih pat bunoe. Ikheun bak aneuk muda, "Hai bang hai, neutulông tiek pakaian nyan jan dok andok lôn that keunoe." Itiek tu ija jatoh teumantong, teuma nyang gura jih ka minong. Lheueh jipingai ija-ija nyan, neudot mai cok lé aneuk muda nyan jimeukawen lé aneuk muda nyan. 5 thon, limong boh aneuk. Nyan jisagam nyang jeuet keu rinong. Jadi bak limong boh aneuk nyan jibeudôh lom. Iya manoe lom lagèe nyan, ikheun bak peurumoh jih. Hai, lôn kujak lagèe nyan, teuingat empat layon beuh. Teujaga. Jaga nyang lé droeneuh. Lôn kujak manoe siat u krueng jeuet. Teutrok keudeh beureutoh lom Tuhan teuh. Gagal. 5 thon ka. Wan jieu droe karang ka paleng leupah ijai-ijai, jiplueng lom, jicok ijai paleng nyan jibeurai woe rumoh. Trok keudeh rumoh, di peurumoh lom lheueh peuting ko. Hai, tati nyan nyan ilèe, tati bungkôh lé keunoe. Pura peugah seutia nyoe. Putéh hai lé nyang droeneuh, jak u krueng ka macam tu, putéh. Hai. Idroe cukôp manyè na, limong boh aneuk ka. Awoe droe mantong ka peuting ko ka. Cahaya buet. Dikém peurumoh. Bèk neumayang aneuk bubuet dah. U krueng neujak ka limong boh aneuk. Nyoe, nyoe, nyoe. Ya, tu kalian teuma. Mupakat dua ho tajak. Tajak bak Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq. Tu keudeh peugah Abu Bakar, "Hai, idroe keunan cok keu Isra Mi'raj Nabi?" Nah, cok keu hana mungken. Ai, keu hana mungken, idroe keu mungken lagèe limong boh aneuk keu lam jaka siat atau lam udeb, ibu singkot. Nabi ka lagèe nyan sih. Abéh nah nyan. Teuma tanyoe pat tadong, nyoe peunutôp, pat tadong tanyoe. Tadong bak ayat Allah, "Subhanalladzi asra." Nyoe peugah dasar ilèe. Tiap-tiap yang terjadi di atas permukaan bumi ini ada dua proses. Nyoe berdasar. Kauniyah dan Rabbaniyah. Kiban teungku kauniyah ngon rabbaniyah? Kauniyah segala sesuatu yang terjadi meuteumeung dasar meunyoe taseutôt, nyan geukheun kauniyah lam kitab. Contoh, takalon sidroe aneuk manyak miseue. Pakon na aneuk manyak nyan? Kareuna na ayah. Pakon na ayah nyan? Kareuna na ayah lom. Pakon na ayah nyan? Taseutôt meuteumeung na ayah laén, maka na aneuk. Ta-eu teuh Nabi Isa, ayah geuhana, mak geuhana, pat toh teujadi? Nyan keuh geukheun rabbaniyah. Nabi Ibrahim jitot dalam apui. Han tutong. Pakon han tutong? Watèe keuneuk rhot Nabi Ibrahim lam apui, geukheun lé Allah Taala, "Ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, dinginkan olehmu untuk menyelamatkan Ibrahim. Uban rhot teuduek ateueh kursi. Nyan proses rabbaniyah, keumampuan Allah. Kon keumampuan manusia. Nyang keujeuet geupeugah lam ayat, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram." Maha suci Allah yang telah memperjalankan, peureulèe peugah sara dari asra. Asra memperjalankan, artinya Muhammad berjalan, Allah Taala yang menjalankan perintahan Jibril. Cuma meunyoe Allah peujak Nabi Muhammad geupeuék deungon sikap-sikap lagèe, kan hana hayeue lagi. Nyoe ibu-ibu dan bapak-bapak, bacut hikmah lôn peugah teuntang Asra dan Mi'raj. Lôn tuan rasa, 11.30, lôn dong di. Neukheun neuduek niku, nyan mungken taduek raka. Kai 11.30, mupèk-pèk ureueng-ureueng tu. Jinoe sama-sama neubeuet jaroe, geutanyoe tameudoa bacut bak Allah, seumoga beugeubri rahmat lé Allah keupada geutanyoe bandum dan beusejahtera watèe tajak bunoe dan watèe tawoe teuk u rumoh. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم تحب فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة. غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. وعلى آله وصحبه أجمعين. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Leubeh dan kureueng ulôn tuan mohon maaf, kadang na menyinggung perasaan teungku-teungku, ibu bapak-bapak, ibu-ibu, nyan neupeumeu'ah, bagi lôn bukan peumeu'ah. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.